In as much as I wouldn't remind you to subscribe for more information, don't forget to check the video description below. Alright, here is Don Jazzy, also called the Wave Daddy, and we are very, very familiar with him, especially due to the fact that he has grown a very large local fan base, especially in his home city, Port Harcourt. The single titled Who Goes There, which applied to the activities and events of Port Harcourt City, is one that has pushed him further to the limelight. As this video unfolds, we are going to get more information on his age, his real name, his biography, everything you really want to know about him. I'm sure you're checking out this video because probably you do love him. So now, let's officially start with his name. Dandeezy, with nickname AKA Wave Daddy, his birth name is Daniel Tatutamo Darius, and he is from Opobo in Port Harcourt City. Every second and hour, bros, politicians dey loot us. Olopa dey shoot us. That line dey very vital o. Politicians dey loot us. Olopa dey shoot us. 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 Politicians dey loot us. This country na ours. This country na ours. This country na ours. This country. This country. Dandeezy grew up in Port Harcourt City, and it is assumed that he had his elementary education from his hometown, Opobo. He further acquired his bachelor's degree from the University of Port Harcourt. Along with the likes of Ed Isaac, Rave, Wave Daddy or Dandeezy now joins one of the family of Cadillac Entertainment. Nonetheless, after the removal of disbandment of Lil Frosh, it could be recounted that on Twitter, he sent a public message to DMW boss requesting he gets signed. Nonetheless, it clearly implies that if he sees a great offer, he will certainly opt in for a better offer. When I remember John Bosco, water go dey dey my eye o. When I remember Currently, while this video is produced, the tension of ending SARS has been on the heat. The short clips you have just viewed is him sharing his own little way or his own little support in showing that he cares about the people of Nigeria and the people of Port Harcourt, which is his home city. He has not laughed nonchalantly, but he has come out to voice out his own view and his own opinion. And on Instagram profiles such as Port Harcourt Blog, Port Harcourt Specials, we can see them tagging him multiple times for different ways he has come out to express and publicly, outspokenly and outrightly defend the people of Port Harcourt and to make a move on seeing that SARS is ended. Some of his singles released involves Gone, Gani, Woski, Who Goes There. Let's conclude this video with him having one of his best time in the studio at Cadillac Entertainment. But don't forget to kindly like, subscribe and turn on the notification bell. Hey, get there, get there, get there, one time. Wave Daddy, hey, see, I like one girl wey like problem. She dey always give me scope when we don talk bed. I be very hard guy wey dey like soft head. Ajebako like me, but I don't touch bread. She dey only put me on anytime wey she dey find bar. I dey shoot shot, but I dey always dey knack bar. Mathematician, me wey don dey set a compass. So she wan chop me when I no be Santa. Woski, she woski, girl, you want the woski. But she know say I baski. I say, girl, you want the woski. I say, girl, you just the woski. She woski, no say I baski. I say, the girl, you want the woski. But she no say I baski. Hey, me wey be player wey no dey like boss. If you dey talk side chicks, I dey count census. But girl, you just dey do me tiki taka with a biggie baka, make a nigga wan go crazy. She be Lady Gaga, oh my Mary Jane. Dey feel like I be Peter Parker on the can day. One